Keceng si kardom kado kawe karpitis 2.0 YouTube channel long kilang arato ana fans tami la pen pinila so video long nalitum fan nakiwan pila bangki nalitum la api thumbnail long tek pon long ikji la so vreng warsai phaksi nalitum fan la so video long na than pachini ponekpo nalitum la so YouTube channel subscribe re la le subscribe ikon la pen videos tami nalitum share ponikon tante non kopia vreng warsai ma kon ana pu so vacancies se doma ka apply ning ji ko son ma la so puthak le lang polonang la pen che than polonang Tang de non patiek pen lang polonang la penchetan polonang as Office of the District Mission Coordinator Assam Sarva Shiksha Abhijan Mission mate SSA Dima Hasao District ahin pensila so overing warsai kapiklang poniklo la penali tum the advertisement mate recruitment and numbers tamil lang ponikon la pen dates taminali tum dak thek pon long ikji 20 January 2005 ani sila so overing warsai aputhak mate advertisement la bangke publish poniklo la penali tum dak thek longji advertisements for engagement in the Kastuba Gandhi Balika Vidalaya mate short form pen pudamte NSCBAV lapen ladaki tok ponali tum thek longji application are invited from eligible candidates for the engagement in the Kastuba Gandhi Balika Vidalaya of 2 and 3 and NSCBAV of Dima Hasao District against the positions so below. The engagement will be purely contractual for a period of 11 months as the KGBV residential school. The selected candidate will be have to reside in school or hostel campus except during the vacation when the students are allowed to go home. Position wise vacancies. La sila so overeng warsai kapiklang pon la bangke Dima Hasao District ahin pensi paklang pon iglo kopia department ma pulut nalitum SSA department pen la mati service sa avision la so department pen la pen kithan nangi adim la bangke nalitum KGBV mate Kastuba Gandhi Balika Vidalaya la so adim si thanang pon la pen la so overeng warsai la bangke the contractual answer 11 months upon la se ninghang abang fiatum nalitum jong si jogdon ikji pulote jogdon iktame nilino nalitum fan kon ana post vacancies sikidoma la pen post category qualification aputhang than pachini ponikpo nalitum dak theklongji number 1 along ke tokpon labangke post category bang son lo full time assistant teacher economics upon hini science upon ketom social science upon ketom mathematics afan 4 lapen hindi afan 1 lapen education subject afan hini mate 2 lapen history afan stami 2 anda kipi pondo psychology afan 1 lapen political science science afan le 3 an pi pondo dak pang rompet pen 22 post vacancies do lapen qualification kinangji la bang kenali tum dak thek pon tulong la master degree arts anat unang po lapen BA complete anang po university and higher secondary tet lahai sta tet teacher jong se do polte lata mi ong shot lo lapen tet jong snalitum pass dun polote lapen experience in teaching to nang po UP mate upper primary high secondary level anta nalitum unang po lapen on non availability of higher secondary tet qualified candidate minimum educational qualification master degree with B.Ed mate master degree ki untang nang po lapen B.Ed ki complete tang nang po lalo lapen experience anata dunang po teaching experience labang ke lapen dak hini option dak kipi pondo tet kitok tang lapen tet kitok tia tumpan stami dak kipi pondo qualification labang ke lapen salary da lason lo for its as tet qualified candidate 22,000 long pon iksi per month lapen non tet candidate atum bangke 20,000 ansi per month long pon ikchat po arta la bangke dak 45 pen aki ong kali nang po jolason si tok po no lapen number 2 lang do tulang part time assistant teachers afan stameda kipi pondo EBS afan kithom ando lapen logic and philosophy afan isi do kadoka wepen pangrumpet pendak pli ando mate 4 an apus bang kipi pondo kachar liang deng la bang te isi wet lo nang litum la athak kipi pon ateng lo kachar li kinangji la bang ke salary na litum dak 18,000 per month na litum long pon ikpo arta la bang ta isi wet lo
lason thak thak dak head teacher apan stami hini an apus vacancies to kacharli yang deng kinang ji labang ke isivet lo nili amus stami than pachini poni galo lapen chiklong zon nang litum 22,000 per month nang litum long ponik po lapen warden of stami dak hini an apus ki pipondo lapen kacharli yang deng labang ke isivet lo nang litum dak theklong ji lapen salary bang put salary ta dag isiver lo warden atum salary bang ongchet tet ke pas tang atum labang ke 24,000 long ponik po lapen tet pas pe pulte 22,000 ansin nalitum long ik chot po asening hang abang phi atum jong si nalitum claim ji ning hang pulte claim dun tame karbiang long pele nang jog dun stame chok lapen ilitum la dima so long stame karbia khai bang ke ong pik asenalitum prabjin pen jog dun ikon lapen avoreng website labang ke 11 February months 1st kali pulotang te sodak nali tum la March 1st molom si long ponji pusi than dun ikme claim dun ikme salary bang salary ta me exen sinali tum try dun tame lapen puthot do thulang dak ke tokpon koson si ka apply ning jima la so process tame dak ke tokpon do nili na piklang ponik po nali tum thek pon thulang lang office of the district mission coordinator Assam Service Shiksha Abhijan Mission SSA Dima Hasao District nali tum ladak thek pon long thuji lapen puthot dak ke tokpon alam the bangla son lo reservation all posts are reserved for female candidate labang ke pinso tum bang ke jog du nong le lo lapen all posts are reserved for English medium only lapen hala ki jog dun ji atum stame English medium pen ka charli abang phu mate abang phi nang po as direct abang phi atum man chot lapen if non TET candidates are selected they will be qualify higher secondary TET within 3 consecutive TET lapen dutla the engagement will be purely temporary basis the selected will be have the execute a fresh deed of agreement lapen la son lo lapen ka apply ding ji a process bang la son lo na litum da thek pon long ik ji kidam tang hostamini li kithat pon doi golo na litum apply do ni pulte mate jog don ik ji pulte standard form do nang po lapen full time teacher and part time teacher working in KGBB need not apply mate nalitum jong si full time lapen part time ki claim dun tang abang people te nalitum apply plepin stami chokji lapen one candidate can apply for one post only mate nalitum kolobang a subject mate kolobang a post pan nalitum apply dun jima hoda si apply long shot po lapen kapre ka post labang ke nalitum apply long le pusi lada ke tok pondo lapen putho da ke tok pondo thula nalitum theklongji working experience along with passports photographs and cell attested in support of age caste disability experience lai lo nalitum dak theklongji working experience certificate do pulte ta pidun tame lapen photo lapen cell attested thaina po nalitum la documents long ane lapen age certificate nangji lapen caste certificate nangji lapen disability jong si do pulte nalitum disabilities certificates tame pidun tame lapen experience certificate do pulte lahai ta nalitum pidun tame lo lapen nalitum kasamit dam nangji labang ke la son lo to the office of district mission coordinator SSA Dima Hasao la sodim si dampen nalitum thonam nang po lapen name of post apply for should be clear mentioned on the top of the envelope lapen nalitum kolo suppose si ke jogdun mate ke apply dun ma la suppose la bang ke nalitum envelope along ke tok nang ji puta ke nang sot pusi la so line number ke tok poniglo lapen asono the office will not be responsibility for the lapse in the submission of application due to any post delay or other problems tong sinalitum apporating penli dun de pulta lang litum accept on pelo la last date of apply la bangke 5 February 2025 si last date lo lapen dag sort listed candidate atum alis la bangke mo nalitum adag notice board long office notice board long nalitum adag thek pon long igji kali pulte so YouTube channel long stamina nalitum long pon igji lapen puthot dake tok pondo to active mobile phone must be mentioned in that application form for the future correspondence mate nalitum mobile number active no nalitum use wala so mobile number application athak ke tok dunang ji kenang sotlo mo afi nalitum afan na birtaji afana la sinalitum la application form fill up lo pulte la son ala athak long nalitum dak mobile number la bangke nalitum tok don igder not jala la se
Dima Hasao lo stame karbiak hai do opusini lela so videos tame semar iklo la pen karbiang long pen lena litum jogdon ikchip stame jogdon ikme la pen ladak thang ta mention pon pe je kaprega district pen jogdon long le pubangke la si kaprega district pen de jogdon long la sinali tum jong se claiming tung pulte prabjen pen jogdon igon la pen apus la bangke only female candidate fananchot male candidate atum apana kali mate also atum fananchot pin so atum fan bangke kali lapen video na litum share panigo karbing long ras tame palang iknang lapen pachinig nang lapen Dima Hasao long kido karbi atum stame palang iknang lapen pachinig nang tang te pinya video long bang la anle ington ponig nang las domi thakmi kadu kavi karbi tish 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tame nilen pen kardom